rupanya. Iya. Bu Wulan. Ketemu di sini juga. Bu Wulan ya, maafin ya. Kita damai aja 86, jangan laporin kita ke polisi, tolong banget. Iya. Ya. Lagian kalian tuh nggak usah kabur. Nggak perlu takut. Saya cuma mau tanya, kalian nemuin buku? Buku anak saya? Cak, ambil bukunya, Cak. Iya. Ada. Oh iya, serius bukan kan? Buruan ah! Kalian bisa bubar nggak? Hah? Bisa bubar nggak? Ini perpustakaan, bukan tempat nongkrong. Oh, lipat kursi. Ayo, bubar. Bubar. Sungguh terlalu mamanya Tisa itu. Dia belum tahu apa Mami ini siapa. Mami ini adalah orang yang berhasil mengurus Beno sampai Beno menjadi orang yang sukses. Mami, emang Beno udah sukses ya sekarang? Ya udah dong Caca. Beno sudah sukses menaklukkan hati Caca. Ya, tahu dong. Tapi ya Ca, kalau dilihat Tisa tuh kasihan ya. Dia bisa seperti itu karena mamanya yang terlalu memaksakan dia. Kasihan banget. Yaudahlah, ayo kita telepon si Beno deh. Gimana sih tuh anak? Loh, kok? Kenapa Mami? Di luar jangkauan? Emangnya Beno lagi ada di pedalaman? Mami, Mami tahu aja. Bener Beno ada di pedalaman? Iya, pedalaman hati Caca. Kesini. Iya, ya ampun Caca. Gemes banget. Tapi Caca bener tahu nggak Beno ada di mana? Enggak. Aduh. Ya udahlah. Kalau gitu kita cari aja di perpustakaan. Soalnya kan dari tadi dia sama si orang perpus itu. Bisa jadi. Iya. Markimon. Markimon. Kebiasaan dalam hidup. Ya udah. Abaikan. Wah, bagus ya. Oh, emang bisa baca apa? Enggak, Mas. Saya hanya melihat gambarnya aja. Semua nggak pakai baju. Masa sih? Iya. Ini mah gambar binatang. Saya kirain mah binatang. Mau ngeliat yang lebih wow nggak? Mau. Nih, sini nih. Nih. Loh, ini nih, ini Raja Perpus nih. Raja? Hah? Raja. Oh, Pak Rahmat. Salah. Oh, maksudnya kan ini tapi Raja. Beno mana? Oh, Beno tadi ke bawah sama bis. Hah? Iya. Hah? Ke bawah sama bis? Kemana? Kalau nggak salah sih ke Sukabumi. Iya. Iya, kok bisa? Malah nggak apa-apa, paling juga Sukabumi, Jakarta Sukabumi kan cuma 6 jam PP. Jangan suka-suka ngomong kamu ya. Tiga pangkat 5 kali 10 pangkat 5. Iya. Tisa? Tisa bangun, nak. Ngigo kamu. Udah apa, Ma? Tisa istirahat dulu ya, Ma. Tisa nggak... Suruh senyum mereka. Senyum-senyum tuh maksudnya apa? Katanya kalau kita senyum nih bisa lepas. Oh. Lucu ya mereka ya bertiga ya. Berdua. Tenang aja, tenang. Sebentar lagi akan ada pahlawan yang membantu lo. Ma? Ngapain datang kalau sebab? Beno, Beno udah pulang dari luar kok. Gimana? Penyamaran aku. Beno udah pulang dari luar negeri. Luar negeri sih, luar kota. Gua tuh barusan kayak dapat wangsit suruh ke sini. Nah, luar kota itu, sikat. Untung aja. Bilangin, jangan hacing dia. Tapi lu jangan bangkis ya, jangan bersin. Apa? Itu Jojo, cepetan. Jojo? Di mana? Keriting, lo ketekin aja biar pingsan. Kok ada yang bilang dikasih itu tuh jurus pamungkas? Aku sudah tahu. Sebentar lagi akan kulakukan. Kering harus dibasahin. Ben, kasih yang kental. Mata pedih tuh, gerak-gerak. Bibir pecah-pecah. Lu kenyot tuh bibir lu. Yang terakhir, bikin sesak napas. 1, 2. Bau banget tangan lu. Sekarang kita harus pergi diam-diam. Oke. Tapi kenapa ya jalannya kayak gini? Jangan sampai kita dilihat sama orang. Jangan sampai. Be careful. Oke. Iya, Ja. Waduh, Ben. Kumpet. Beno. Oh, kalian di sini rupanya. Iya. Bulan. Ketemu di sini juga. Bulan ya, maafin ya. Kita damai aja 86, jangan laporin kita ke polisi, tolong banget. Iya. Lagian kalian tuh nggak usah kabur. Nggak perlu takut. Saya cuma mau tanya, kalian nemuin buku? Buku anak saya? Cak, ambil bukunya, Cak. Iya. Ada. Kan mobilnya sendiri. Si Jojo tuh yang meledakin tadi. Serius? Iya. Nah, iya bener-bener. Ini bener bukunya. Ya udah. Kita ke sana ya. Iya. Apa itu? Mari kita kemah. Oh, iya. Cak. Tisa bangun nak. Ini, lihat nih. Mama udah ketemu buku catatan kamu. Yang ini kan? Buku catatan aku. Makasih ya Bang Rahmat. Iya. Santai aja. Makasih ya semuanya. Maaf udah ngerepotin. Makasih ya. Berkat kalian catatan Tisa jadi ketemu. Iya. Gua malah minta maaf. Jo. Boleh. Lu mau mindahin gua ke badan gua sendiri ya? Yap. Bentar dong, gue bentar lagi diterima kasih ini sama ibunya. Oke. Aduh, nggak apa-apa Mami. It's okay. Pak Rahmat kan? Aman. Aduh, gue di mana nih? Hah? Gue di mana ini? Kok gitu terus sih ngomongnya? Gue kan petugas perpustakaan, gimana sih? Beno, udah kalau gitu kita permisi duluan ya. Tisa, get well soon. Makasih ya. Iya. Beres juga misi gue. Biasaan nih Caca nih. Ninggalin gue di mobil, mobilnya dikunci. Ya udah, gue tidur lagi aja dari sini. Oke, waktunya ke misi selanjutnya. Jangan. Ampun. Aduh, Jo. Gua kebelet pipis lagi, Jo. Gue minta tolong dong, Jo. Bukain, Jo. Ya udah, Ja, pipis di sini aja. Gua nggak lihat deh nih kalau di sini tuh. Bukan masalah itu, Jo. Terus? Ini mobil temen gua. Dibanding termampet, ayo meledak dua. Aduh.